Les quiero mostrar cómo se hace la intro de Un año más del hermano Bertino. Este es un Casio CT670. El ritmo está aquí en el 0 a 4. El tiempo es 100. Lo pueden ver allá aquí. Ese es el ritmo. Ahora en el Roland D20 está la voz que se usa. Está en el grupo B, banco 1, 8, y se llama Space Horn. Ahí está, Space Horn. Este es el Space Horn. Aquí tenemos que cambiarle el split. Vamos aquí en Tune Function y nos vamos aquí en el display hasta una opción que se llama Split Point. Está en C4. Este es C4. Entonces lo vamos a poner aquí. Entonces nomás le bajamos a la B3, B3 y abajo. Ya lo movimos, entonces ya nomás le damos aquí Exit y ya nos salimos. Entonces ya quedó. Y ese es el sonido que se usa. Entonces ya todo junto. Claro, ahí tengo que estar cambiando, pero no puedo hacerlo. Voy a ponerle aquí. Y ese es el ritmo con el sonido original de la canción Un año más del hermano Bertino. Entonces aquí nuevamente nomás le ponemos el ritmo porque no voy a poder hacer los cambios por estar grabando.